Gula merah nasihat tua ni Bagot Nuaingon lamu dilului halak di Penyabungan Kabupaten Madeling Natal hinorhon perlu ni gula lau mabain akar ragam di Sipanganod di bulan puasa. Di Kecamatan Penyabungan adong dua hutan nasai patupa gula merah siat tuak ni Bagot. Ima huta aik banir dohot huta sipaga-paga. Di hutaun godang do akka ina na patupa gula merah siat tuak ni Bagot naniagatan ni akka ama. Di hutaun godang do akka ina na patupa gula merah siat tua ni Bagot naniagatan ni akka ama. Lau patupa gula merah jumolodo disaring tua ni Bagot asa ias. Dungi di lopama di balangan na balga leleng na olodo sape pitu sahat tu siajom. Jala ikototong do di pagiang-giang asa unang sanga markorak. Dung hiramalho tua ni Bagoti dibain mainganan rongkoman manang cetakan parsa kiloan, manang parsatonga kiloan. Molodung marjogal di pakaluar masian rongkomani lau di gadis tu saluhut onan na adong di Penyabungan. Marhiti hatorangan ni inang Delimawati Nuaingon olodo sudah di gadis nasida 10 sahat tu 20 kilo gula merah ganupari. HP molo mangihuton na somal olodo hola 2 tu 5 kilo na laku di gadis nasida. Tiap hari dicetak. Dicetak setiap hari dalam satu hari berapa dapat? Berapa kilo teh? Kemarin ada 10 kilo. Oh 10 kilo. Ya. Di masa ni bulan puasaon memang tabagumodang do laku gula merah hinorhon perlu ni gula merah lau pakeon ni aka masyarakat patupa kue. Siama Dailing Natal, Toba TV, Mabari Tahun.